Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Awe nos akinan atrobe na Soppy Max pa un otro podcast ku Cliënten Raad Respaldo. I nos ker na promé lugar gradisí Credits, Subway i Swing Master. Danki na nan e podcastnan aki ta posibel pa yega serka bo. Awe di cliëntenraad mi ta mi so, Joanne cu Sandy tin cosnan personal pa haci, dus pero mi tin un VIP awe cu nos kinan den studio, Crystal Brown di Respaldo. Y awe nos lo bay touch e tema, e tema e ta eigenlijk un evento, Let's Art About Mental Health. Dus Crystal lo bay conta nos Hopi hopi di esaki na unda bo por haya informacion si ainda bo no a scucha di dje of bo no sa sigur kico tur lo ta bay tin, keda eynan pasobra Crystal ta bay conta tur over di esaki. Bon, pa primer lugar danki Crystal pa ta ey cu nos. Bon nochi Maureen, masha danki tambe pa e espacio. Danki pa acepta e invitacion. Crystal ta beleidsmedewerker na Respaldo y tambe e ta den e team cu ta organisando e Let's Art About Mental Health. Manera nos sa cu dia dies di october ultimo tawata Dia Mundial di Salud Mental. Correcto, Maureen. Anto con abo sa organisa esaki? Ja, eigenlijk na trabou nos tin un siman eigenlijk ku nos ta organisa diferente eventonan. Ja, workshops, kosnan pa yuda nos empleadonan, medewerkers eigenlijk pa bisa kom tot rust. Pasobra mi ta kere asina tambe ta posibel pa nos duna e miho kalidat di kuido i e miho servisio posibel. Dus kuidando no solamente e parti Físico, pero tambe e parti mental. Sigur, mi ta totally agree paso nan tambe tin un salud mental cu no cu nan tambe mester take care di dje y esey ta algo hopi bunita. Y awor nos ta bay over di e Let's Art About Mental Health, esaki lo tuma lugar djasabra awo y ya mi a cabi haya e flyer dus mi ta lesando tur e informacion y ta mustra hopi interesante dus Dal bai, bisa, konta erover di dje. Sí, Maureen, esaki ta un evento ku a kom tot stand pa medio di un kolaborashon den diferente stakeholders i tambe stakeholders riba tereno di salud mental i adikshon. Eigenlijk nos a pensa pa nos purba di trese e lema di e aña aki di e World Mental Health Day na un manera positivo. Pasobra e lema di e aña aki ta Mental Health Care, let's make it a reality for all. Pasobra den e ya, mundo di mental health, mental health care tin bia ta un tiki dificil pa nos yega eigenlijk na e cuido. Dus asina nan a yega na e titulo ei pa let's make it a reality for all. Dus nos a pensa kisas e lo ta interesante pa organisa un evento cu ta ya accesibel pa pueblo di Aruba. Hopi bon, si, esey mi ta wak. Y ja, un djis nos ta bay riba e schedule, riba tur kico tin, pero locual cu a hala mi atencion ta cu boso tambe tin un kids corner tambe. Dus mi sa cu hopi biaha tin hopi famia of personanan ifo cu tin moeilijk pa soporta nan no por bay un evento paso nan no sa si nan por bay cu nan yiunan, pero den e caso aki boso tambe tin un kids corner. Dus sigur esaki lo ta yuda hopi famia pa por yega einan djasabra. Si, sigur. Y eigenlijk desde 10 or di mainta, Maureen, e evento ta habri pa publico general, dus pa adulto, mucha y hoben, completamente gratis. Nos tambe tin workshops nan pa atrobe adulto, mucha y hoben gratis. Y inderdaad, e Kids Corner cu tambe tin varios actividad ja, pa entretene e muchanan, no? Perfect. Dus atrobe, pa ripiti, e tambe ta eigenlijk tin un main workshop mainta trempan di 8:30 pa 10 or, pa esey lo mester paga un contribucion di 5 florin. Pero entre 10 or cu 3 or, bo por drenta completamente gratis, manera Crystal a caba di menciona. Dus tambe tin diferente artworks, lectures, lectura, mas informacion. Si bo kier mas of haya mas informacion, si bo tin un persona di famia cu ta pasando den un momento dificil, mi ta kere sigur esaki ta un dia cu bo por yega y por wak mas informacion tocante di esaki. Y wak cu tambe tur arte por contribui na nos salud mental. Si. Mi ta kere ta importante pa menciona, Maureen, cu e meta eigenlijk di evento aki ta pa promove concientisacion en cuanto di topiconan relata cu salud mental y adiccion. Y ademas di esaki, por ehempel, nos tambe tin varios stakeholders nan tambe presente e dia ey cu nan info booths, entre otro Respaldo, e Jordan Link Foundation, FADA, nos tambe tin, por ehempel, SPD tambe presente, FMAA, Ibisa tambe. Dus diferente colaboradornan, als het ware, tambe tin un information booth pa asina e pueblo di Aruba tambe haya informacion necesario pa por si acaso si nan conoce un hende of kisas nan mes ta pasando den un momento dificil, cu nan por haya informacion necesario pa por yuda nan, no? Si, mi ta haya esaki hopi bunita. Paso na unda cu bo tin contribucion y colaboracion di diferente stakeholders, manera bo ta bisa, ta na unda como nos tur uni por yuda e persona den un area, no? Dus atrobe mi ta bisa cu arte por yuda un parti, e deporte por yuda un parti. Si e persona tin problema cu adiccion, FADA ta cay aden, etc. Anto, asina, hunto, bo ta yuda y bo ta e persona cu ta cana e caminda cu e mas cercano. Dus esey ta bunita. Correcto. Y nos a scoge e titulo, no? Dus Let's Art About Mental Health, sobre arte, hopi bia ta wordo usa como un di forma di terapia pa ban bisa yuda, guia of trata esnan cu tin problemanan ban bisa relata cu salud mental y tambe adiccion. Y mi ta kere e bunita di arte ta, ademas cu tin asina diferente hopi forma di arte, e ta algo tambe cu ta basta accesibel pa diferente hende. Dus pesey tambe nos a pensa, pues aki cu ban scoge inderdaad arte, pa e pueblo di Aruba ser conoci cu diferente forma y mi ta kere arte tambe ta un bunita forma pa bo ban bisa no solamente expresa pero tambe procesa cierto emocion, experiencia y cierto pensamento nan cu bo lo por tin, no? Si, mi ta corda ora cu mi yiu muhe a wordo diagnostica cu autismo, anto bra señora Marta Echeverri di Sedes a organisa na comienso, segun mi, un art workshop. Anto e no tabata cu e muchanan mester a hasi algo bunita, pero e artista a djis yuda nan expresa nan mes ariba e canvas. Anto nan tata hunga y nan tata hasi cos diferente y di repente bo wak nan cuminsa forma algo. Anto e tata algo hopi bunita na unda bo ta bisa, ah, por lo menos a kere nan ta djis bay sushi nan mes. Pero despues nan end up ta hasi cos hopi leuk y ta tin full un expo despues di nan arte. Hopi great. Tata hopi bunita. Ja. Mi ta kere e great ta tambe ora bo nou ja, duna hende tambe e permiso y e vrije hand tambe, ta hopi bunita pa bo wak kiko eigenlijk ta sali afo, no? Y kiko eigenlijk uiteindelijk ta wordo poni sea riba papel of kisas bijvoorbeeld den forma di un poema kisas of den forma di cierto movicion dan kiko ta sali afo, ban bisa pa cu kisas opgekropte emoties, energia. Si, y tambe mane, ja, ami mes tambe a pasa door di cierto cosnan y hopi biaha nos ta wak cu facilmente nos ta bisa un persona, Sí, bai hasi arte of bai hasi un deporte, pero por ta e persona falta algo mas pa e haya e push y akinan por ta e por yega djasabra na unda e por conversa cu otro personanan cu tambe a pasa door di cosnan similar y na unda e ta wak con nan a haciel, anto asina e por wak con e ta bai. Pasobra hopi biaha di pafó nos por bisa, nos por duna hopi con pa haci esey, pero un otro persona cu a pasa den dje por bai duna e mas manera ku e ta sinti mas konfortabel. Sí, mi ta, mi ta kere e, e bunita di e workshopsnan ku ta bai tin djasabra awo Maureen tambe ta ku nan ta wordo guia dor di inderdaad esnan um, konosí, ban bisa riba of den tereno di arte, pero tambe por ehempel um, si bo ta desea di bai un tiki mas diep, tin por ehempel e art workshop ku ta kuminsá eigenlijk ocho ori mei. I manera Maureen a menshoná e tekennan e ora por kumpra nan na e head office di Respaldo pa 15 florin, lokalisá na Kaya Punta Brabo number 7, pero tambe na Citgo Essoville i tambe Citgo Boulevard. I einan nos tin un vaktherapeut di Kòrsou ku lo guia e sekshon aki i e vaktherapeut ei tambe lo duna un workshop kompletamente gratis un tiki mas despues. Ja, ku ta eigenlijk aksesibel eigenlijk pa hendenan grandi of pa hoben. Awo e art therapy ku tin di ocho ora i mei pa dies ora, esaki ku ki edat? E nan tin un edat spesifik? No, esei no. Mi ta kere kisas mas tantu bijvoorbeeld hobennan, dus por ta 13 aña bai ariba. Ja, nan lo por partisipa den esaki. Ku por follow full un les asina. Juist, korekto. Ok, dus atrobe e ta bai ta e art therapy ta ocho ora i mei pa dies or, dus 13 aña bai ariba. I despues ban pasa riba e schedule ku ta mustra hopi interesante di ya nos e ta porta ta habri dies or i lo bai kuminsá na ora. I tin e bunita ta ku tin un amplio lugar di parkeo. Anto e ta kuminsá dies ora i diesinko na ora. Dus nos ta bai kuminsá e ora. Sí, nos tin dus diferente ya charla informativo i edukativo. Djis pa nombra algun di esnan ku lo duna un charla nos tin Lucian Maduro di Yogini Aruba ku lo ta eigenlijk via SPD. Nos a e persona aki pa papia en cuanto di entre otro mindfulness. Sigui pa Diana Salcedo via SVV, SVB sorry, ku lo papia riba e tema di salud mental na pia di trabou. Despues nos tin pa djis pa kibra kibra e e ban bisa seriedad. Sí, sí, Nos sí. tin un performance door di ja e Chris Cross y vervolgens nos tin Marleen de Valk cual ta e vaktherapeut di Kòrsou tambe lo bai papia over di e beneficionan of e efectonan eigenlijk cu arte lo por tin riba salud mental. Atrobe sigui pa un performance di Chris Cross. Muziek ta un manera tambe di uit bo mes y relax. Sigur. Y nos ta termina e ora eigenlijk cu un ja, charla informativo educativo door di un di nos psychologen di Respaldo, juffrouw Misha Raymond. Y vervolgens nos tin tambe e Caribbean Combo cu tambe lo entreteno nos cu, ja, muziek dushi. Ja, leuk. Y tin door prizes. Juist, juist. Pesey tambe bosnan mester pasa tin door prizes. Dus, Nos mai haya sa kico tur tin como door prizes. Sí, nos tin un one night stay na un hotel. Mi ta djis laga te aya. Okay. Nos ta bay tin un gift basket di Aruba Aloe. Nos tin tambe algun cadeaubon eigenlijk pa un arcade unda muchanan tambe lo por bai hunga. Y nos tin tambe un massage for two and a dinner for two. Wow. Yes. Well, tur esei y mi ta wak kinan tambe tin sirbi cu bo tin un workshop area uno y un workshop area dos. Sí, correcto. E workshop area uno ta mas tanto pa e adultonan. Dus nos tin por ehempel Kala cu lo guia un workshop unda bo lo bay pinta of decora un mascara en asina pa expresa cierto emocionnan riba bo mascara. Y nos tin tambe un otro workshop cual ta bay wordo guia door di atrobe e vaktherapeut y e titulo di esaki ta Happiness, Sadness, Fear and Anger. Y e workshop area dos ta mas tanto pa e muchanan, muchanan y hoben. Kuminsando dje sunor ku un workshop pa hoben duna dor di Kim DeWitt, ku ta bai guia e hobennan den ban bisa dekorá un driftwood hanger ku nan por kolga den nan kamber òf kualkier kaminda den nan kas. Y nos tin tambe The Creative Kids Club, cu lo, ban bisa, e titel ta Art in a Box. E ta toca mas tanto riba e parti di gratitude and self-love. Pa e muchanan di edad 6 pa 9. Hopi bunita. E self-love e muchanan por siña for di un edad hopi Hopi jong ta jong. Hopi, hopi importante. Juist. Pasobra mi ta kere hopi bia wak nos ta ban bisa depende riba un otro hende pa nos haya validez. Eh? Nos worthiness nos ta laga depende si un otro hende duna nos, por ehempel, un compliment. Terwijl hopi bia esaki ta algo cu nos mes por duna nos mes, no? Correcto, si, definitely. Well, pa esnan cu a tune in un poco laat, nos tin den studio awe Crystal Brown papiando over di Let's Art About Mental Health diasabra awo. Y e schedule ta hopi hopi bunita hinca den otro, cuminsando di 10 or pa 3 or pa publico en general gratis, cu diferente lecturanan y tambe si bo ta interesa pa e art therapy, esey ta 8 or y mei pa 10 or. Dus esey ta 5 florin. Crystal, pregunta tambe y kico tur mas boso tin pa e resto di aña aki na Respaldo? Pa Respaldo awor aki, ja. Hopi trabou. Si. Sowieso, inderdaad, hopi trabou. Ja, mi ta kere esey ta lo cual cu mi por, ja, informa pueblo di Aruba awor aki, trahando duro tambe pa cu ban bisa cierto wachtlijsten, noem maar op. Pero ja, purbando atrobe nogmaals, Maureen, di brinda, duna pueblo di Aruba e cuido di mas halto cu ta posibel, un bon servicio tambe, no? Si, y manera nos a papia den e otro podcastnan, si nos tin nos psicoloognan cu por yuda, pero tambe nos cada un como amigo, famia di un persona, tambe por yuda, pasobra tin biaha tin personanan cu mester djis un persona pa combersa cu nan un momento y uit nan mes. Anto sin huzga, dus djis scucha, anto tei pa e persona, anto esey caba ta haci un cambio drastico den e bida di e persona. Ja, y riba e Facebook page tambe di Respaldo nos ta purba publica informacion tambe cu ta, hè, behulpzaam, hulpzaam pa, ja, esnan cu lo bishita e Facebook page di nos. Nice. Y bo ta wak un diferencia entre e añanan cu awo e awareness di salud mental ta birando mas grandi na Aruba, cu e hendenan tin menos miedo di papia erover, bo ta wak un diferencia? Wel, mi ta kere cu ta algo un tiki dificil pa midi, Maureen, pero mi ta sinti toch cu de afgelopen tijd, tambe lastimamente cu door cu Aruba pasa tin basta cosnan un tiki shocking, cu toch tin hopi mas atencion pa e temanan rond di of relata cu salud mental y hasta adiccion, ne? Dus mi ta kere esey ya caba, door cu hendenan ta hopi mas consciente, e ta haci un tiki mas facil pa papia erover. Y anos como Respaldo tambe haci nos best pa, of nos ta haciendo nos best hunto cu e cliëntenraad tambe pa yuda di, ma mi sa kita e stigma, no? Pasobra prome nan ya hopi bia ta hopi facil pa hendenan yama un otro hende loco, Loco. Pasobra el a bay pas, ne? En awor aki mi ta kere nos haci nos best pa, ma mi sa educa e pueblo cu, sa, no mester yama e persona aki loco. Nan tin No. problema riba tereno di salud mental y e ta algo cu, ja, e por sucede nos tur. Si, poco dia m'a wak un portret riba Facebook, por ta mi no ta bay quote mesun cos, pero ta bisa cu loco no ta esun cu ta busca ayudo. Pasobra nos tur ta pasa den momentonan dificil. Brave ta esunnan cu ta busca ayudo, pasobra nan ta reconoce cu nan tin un problema cu nan kier soluciona. Anto esey pa mi, di berdad bo ta wak y tin biaha nos ta hopi hende por ta ta pensa cu e personanan cu ta pasa den problema di salud mental ta weak. Ta wak nan como persona swak. Pero tin biaha nan ta personanan cu por ta cu sentimiento, nos tur ta diferente. Dus nos tur nos feelings nan tin diferente nivel. Tin hende cu ta mas fuerte cu otro, hende cu ta mas ja, curason moli cu otro. Anto mi ta kere e ta gewoon cu, ja, djis cu e persona ke busca ayuda caba, bo sa, lag'é busca ayuda y busca menos. Juist, sigur mi ta kere inderdaad het un compliment pa esnan cu ta durf di papia cu otro. Mi ta kere door di papia tambe bo ta duna als het ware e permiso na un otro hende tambe pa nan papia over di nan situacion, papia over di kico ta locual cu nan ta sinti, kico ta locual cu nan ta pasando aden. Y asina tambe bo ta yuda cu otro hende tampoco no ta haña e gevoel van, uh, mi ta mi so den esaki. Correcto. No, so mi ta kere ora bo sa, ah, un otro hende tambe ta pasando aden, okay, now I can talk about it. Sí, ultimo, den nos ultimo show, dus prome cu esaki nos a tin Shomara Everon den un um, podcast hopi interesante cu nos jong, bo sa mane bo ta bisa, bo ta wak e persona ta Ta na televishon den programa di Pasco, felis, contento, ta parti premio, e tin su show na Tele Aruba, bo ta wak e ta conversa bunita, etc. Anto nunca bo no por imagina den cuanto cos e ta ta pasa behind the, bo sa, patras di cortina. Anto enan bo ta wak cu el a dicidi si di habri full, open up full completo. Y nos a haya bon feedback. Anto esey at the end ta yuda. Paso mane bo ta bisa e ora e personanan otro ta bisa, no, mi no ta mi so. Paso prome si e ta un tabu e personanan ta bisa, no, bergwensa, pakiko mi tin ku papia erover. Y dor di e mesun con e a papia full en detaye, no? Anto mi ta kere esey ta yuda e otro personanan sea hasi un desishon òf buska un ayudo. Sigur ku si, sigur ku si. Mi ta kere ora bo ta rekonosé bo mes tambe den un otro persona i bo ta ripará van, ah, oké, mi no ta mi so, pa mi sa, I'm not crazy, there is something that I can do about it, mi por reach out na un hende, esaki ta yuda un persona masha hopi mes. Ja. Nice. Awo, um, Let's Art About Mental Health, um, nos por spera mas di esaki den futuro? Sí, esaki ta un pilot pa nos. Eerlijk gezegd, nos a organis'é den un hele korte tijd. Dus um, ja, nos ta hopi proud pa ki tur nos a logra den eigenlijk dentro di un periodo di dos luna. Um, mi persona ku mi koleganan, mi ta hopi agradesí na nan, mi ta haña nos tur a traha hopi bon huntu i hopi agradesí tambe na e stakeholdersnan ku a ofresé ayudo na kualkier manera di nan parti tambe, sea finansiero òf òf materialmente. Dus ja, hopi hopi great. Esaki ta ègt pa nos eigenlijk un pilot pa wak kon e ta wòrdu risibí dor di pueblo di Aruba. Dus despues si tin cualkier feedback sea abierto tambe por mand'é pa nos via nos Facebook page y tambe via e Facebook page di Let's Art About Mental Health. Y esaki tambe ta yuda nos pa den futuro ora nos organisa mas di e tiponan di evento aki pa nos come back bigger and stronger and better. Claro, pasobra semper tur cosa welcome, no? Anto dje ora segun mi, mi no a menciona na unda e ta bay tuma lugar. E ta bay ta na Atelier 89 cu ta aki banda mes, banda di Soppy Mix Studios. Aki nan banda di, ya, personanan cu no sa, e ta ex Mao School, cerca di Marian College Mavo. Dus e ta na Atelier 89 djasabra awo. Ok, nan a mi wak. Mi no sa si tin algo mas ku bo tin di parti di respaldo pa share ku nos. A nos di Cliëntenraad eigenlijk nos ta trahando riba e podcast aki bi-weekly. Anto pa otro aña tambe nos ta bay keda ku nele i nos tin full nos schedulenan ku diferente topicsnan i asina pa nos por puba kubri mayoria. Dus nos a hasi podcastnan pa ku muchanan, pa hobennan, pa hende grandi, pa hende muhernan, etcetera. Anto asina nos ke keda i purba manera bo ta bisa krea e konsientisashon. Sigur. I invitando personanan tambe ku a pasa den momentonan difisil pa asina kompartí lokual ku nan a pasa den i asina pa e otro personanan no por sinti nan nan so of raro ku si ta kuminsó e konan ki aki ta pasa. Ja. Pero um, no, e ta bayendo bon. I um, tin biaha ku trabou, nos no ta mucho aktivo riba Facebook, pero nos tin nos Facebook page, Facebook page tambe di Cliëntenraad Respaldo. Mm -hmm. Correcto, ja. Ok. Wel, ami ta kere Maureen pa mi ta djis resta mi pa nogmaals gradisi um, Cliëntenraad y tambe Soppy Mix pa e espacio pa nos por comparti of pa nos por a comparti cu pueblo di Aruba cu djasabra awo na Atelier 89, localisa na Dominicanessestraat 34 ta bay tin e evento Let's Art About Mental Health. Nos ta invita tur hende tambe pa bishita e Facebook page di Let's Art About Mental Health y si bo persona ta interesa den participa den un di e workshops, por fabor manda nos un email na saludmentalaruba@gmail.com of por manda un WhatsApp tambe na seis nuebe nuebe dos sero sero shete. Perfecto, anto esey ta pa nan yu nan nan bay den e workshopnan. Correcto, correcto, participa den un di e workshopsnan, correcto. Hopi hopi nice. Well, awe nos a tin un show un tiki mas cortico, anto um, ta spera cu boso haya un poco mas informacion, of si boso no ta tin informacion di e Let's Art About Mental Health. Y si tin cualkier pregunta, boso por comment ariba video, of manera cu Chris a caba di menciona caba e email y e telefon. Y ta topa boso tur diasabra awo aki nan mes na Atelier 89. Atrobe, e art therapy ta cuminsa 8:30 pa 10 or, y esey ta 5 florin. Y despues 10 or pa 3 or pa publico en general. Muchanan, adultonan, ta welcome. Completamente gratis. Completamente gratis y riba dje, bo por gana door prizes. Cu lo keda un parti keda sorpresa, nos no haya sa tur tur cos. No. Pero tin door prizes, pero mi ta kere mas cu tur locual cu bo por gana di e dia aki ta e informacion pa yuda bo mes, bo yiu, bo ruman, bo colega, amistad y bin cu nan tambe. Si bo ta sinti cu tin un persona den cu ta cerca di bo, cu ta pasando den un momento dificil, invita nan. Invita nan bin diasabra awo, saca nan for di nan cas, paso mi sa cu tin biaha ora cu e persona ta pasando den un momento dificil, nan ta busca tur excuse pa no sali for di cas. Pero esaki ta un momento pa nan sali y nan por haya tambe tin, ja, diferente workshops nan, lectura nan, cu sigur nan por haya contesta y tambe por haci arte y esaki por ta algo cu nan lo gusta tambe. Sigur. Sigur? Dus, asina nos yega na final di nos podcast di awe. Un biaha mas nos kier bisa danki na Subway, Credits y Swing Masters. Y tambe danki na Sopi Mix Studio. Y nos di Cliente Respaldo ta back aki 2 siman. Masha danki. Ciao, ciao.